Mam do ciebie małą prośbę. Nawet jeśli się nie znamy, nie lekceważ epidemii, tylko wtedy ją przetrwamy. A wesele, kawka, wino, miła z przyjaciółką z chacka, to niestety musi czekać. Nie pasuje do obrazka. Świat jest dzisiaj pełen masek, gogli, gumowych rękawic. Więc wyluzuj i daj spokój. Wróci jeszcze czas zabawy. Nawet jeśli masz sutannę, wirus też cię może dopaść. I do domu ojca wrócisz, zanim zdołasz choć zaszlochać. A, i pamięć. Ważna sprawa. To w niej trwają nasi bliscy. Lecz w tym roku odpuść cmentarz. Wspomnij ich gdzieś sam. I w ciszy. Dziś wieczorem ktoś odejdzie. Nie dożyje do poranka. A to przecież jest czyjś dziadek, ojciec, sąsiad albo babka. Rano tylko na Twitterze ministerstwo liczbę poda. I tak rośnie statystyka. Umarł człowiek. Wielka szkoda. Więc raz jeszcze apeluję. Załóż maskę. Zostań w domu. Może wtedy takie wieści znikną z tego łezpa dołu. I pamiętaj, szpital pełny. Medyk nie śpi drugą dobę. A ty tylko trzymaj dystans. O to chyba prosić mogę. I małe postscriptum. Moja pasja to latanie. Kocham frunąć nad chmurami. Ale póki trwa pandemia, na pokładzie się nie spotkamy.